Manpathar Hathio Chuwak Phalmani Koktwma Police Red Khlainani Thangwi Hatini baniya Khlainairok bai Kasujakmani Kasakha Koksilsamung Police ni Bwskango Deshi Chuwak Segwi Narwkjakmani Kasawi Paikha Mangpili Pada mungoti Koktwma ni bisingtu Shamanka Manpathar Hathio Deshi Chuwak Phaljakmani Koktwma mani Police Hathio Red Khlainani Thangmani henai Phiaba bahai ke Chuwak Segwi Thlangjakmani nugui baniya Khlainairok bai Police rok Kasujakmani Mangpili Kasawi Paikha Abni aglo Police rok ni Bwskango a Chuwak rok Segwi Narwkjakmani hani Kasawi Paikha Koktwma Abno duino flaka fla chakha Manpathar bazaram chai. Hey, nyata babu, mau hitam kok? Yang dikakso fasing henke apari muna tiyi dong kosong lokorok somong disaka aso kotor Phalmani baniya Khlainairok Hathio tongwi dongo borok noke romitlangmani Koktwma kori henai Phiaba Deshi haya keba bideshi fan ongthong Phalmani mani Khlainairok chamani haya keba baniya Khlainani belaikino hambia henai wan somong sinai nongnai lokorokni Shantrabajuni Shim Bikromni Koktwma Chini Khorang